Sungguahpun iyo kabake angku parundiangan dipulangkan, mako sarapeknyo juolah angku pangulu ambo nan gadang basa batuah. Sado nan rapek bakarapatan ali nan saisi rumah, indak dibilang diatok anyo nan bagala pambilang paatok, malainkan sambah. Sambah dipulangkan kapado Allah, salam diparidikkan di jumalah angku pangulu ambo nan gadang basa batuah, ujuang paritahan kabake angku nan sakalian alek. Adaik kato nan dipasambahkan kalau mamakaikan nan sapanjang adaik, marumbuahi nan sapanjang pusako. Warih nan samo kito jawek, pusako nan samo kito tuluang, dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kito. Kito nan hutang manapati. Warih nan samo kito jawek, pusako nan samo kito tuluang, tumbuah sarupo iko kini. Karano kito ka mamakaikan nan sapanjang adaik, marumbuahi nan sapanjang pusako. Kami lalukan pinto jo pintak kabake angku nan sakalian alek. Sabalun kaki dilangkahkan, tangan dijombokan, di tantangan kaduduakan angku pangulu nan gadang basa batuah. Kok kurang rancak susun nan bak siriah, kok kurang elok ririk bak mambatua, kok kurang pak data pareh bak manyukuik. Nak bapambari angku nan sakalian alek. Sakian parundiangan dipulangkan madok kabake angku nan sakalian alek. Alah sampai di angku tu, Jameh? Bilang alah ko, Datuak. Tapi tantang taratik jo majilih, lelo jo sopan, maaf dipintak dari parundiangan angku tu, Jameh, di jalan. Parundiangan ka panjalang angku tu, Datuak Rajo Ameh, dek karano lah malayunkan sambah jo panitahan angku silang nan pangka, jumalah karajo nan pokok kabake kami nan sakalian alek. Kalau saandaknyo tantu takilek gayuang tangko sambuik, takanak kato tangko jawab. Baa nyo lai iko nan ko kini, dalam duduak sagado baropok, tagak sagado bapusu. Nak ambo ambiak bajalan bamulah, bakato baiyo, tarago kami baiyo, mananti angku jo parundiangan. Sampai angku. Bilang alah. Tapi tantang sambah jo titah, ketek nan di amba gadang, randah nan di anjuang tinggi. Maaf dipintak jo parundiangan angku ambo jalang. Yo. Parundiangan nan ka panjalang angku, nampak ruponyo nan manjadi bana di angku kabake badan diri ambo. Dek karano alah manajunkan sambah jo panitahan angku Datuak Jameh silang nan bapangka, jumalah karajo bapokok kabake kami nan sakalian alek. Tantulah tampak limbago gayuang nan dikandaknyo sambuik, limbago kato nan dikandaknyo jawab. Baa nyo lai iko nan ko kini, di tapek gayuang ka manyambuik, di ateh kato ka manjawab. Di aluran duduak nan sagado baropok, tagak nan sagado bapusu, bajalan ambo pamulahkan, bakato ambo payukan, sipaik mananti angku Datuak Jameh. Kan iyo itu bana buah kabanaran angku Datuak? Iyo, bana. Sapanjang buah kabanaran angku Datuak, kok disimakan kurang tak tampak panukuak, sentuang tak tampak kabilainyo, isinyo bana nan pambawok lalu. Bana nan pambawok lalu, jikok di ambo gayuang nan ka manjadi sambuik, kato nan ka manjadi jawab. Di aluran duduak nan sagado baropok, tagak nan sagado bapusu, bajalan alah ka bapamulahkan, bakato alah ka bapaiyokan di angku Datuak. Insya Allah, sipaik mananti ambo, Datuak. Sampai di angku tu, Jameh. Tapi tantang taratik jo majilih, lelo sopan, maaf dipintak dari parundiangan angku di jalang. Parundiangan ka panjalang angku nan manjadi bana pulo di angku madok kabake ambo, karano lah ka bapakaian nan sapanjang adaik, barungguahan sapanjang pusako. Ukuran surang lai ka bulek, ukuran samo paiyoan, insya Allah dibari kandak angku, itu bana angku tu, Jameh. Sabananyo. Ndak lai sapanjang buah kabanaran angku lah barih balabeh di lingkuang adaik jo pusako, isinyo bana pun balalu. Bana nan ka pun balalu, jikok di ambo gayuang ka sambuik, kato ka jawabnyo, di ateh kandak buliah, pintak balaku, insya Allah bajalan di pamulaan, bakato di paiyoan, mananti angku di parundiangan. Insya Allah mananti, Datuak. Kabake Tan Gindo parundiangan pulang. Nitah angku. Tapi tantang taratik majilih, lelo sopan, maaf dipintak jo parundiangan sagindo di jalang. Yo. Parundiangan ka panjalang Gindo, dek karano lah malayunkan sambah jo panitahan silang nan bapangka, jumalah karajo nan bapokok kabake kito nan sakalian alek. Tantulah tampak limbago gayuang nan dak disambuik, pusako kato nan dak dijawab. Abuahnyo lai ko nan ko kini, tapek gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka manjawab, karano Tanggindo surang lai baduo, baduo lai batigo. Kok nama-namanyo Tanggindo nan ka maangkek kaki, manyombuang tangan, gayuang ka manyambuik, kato ka manjawab, kabake silang nan pangka, sakian sabana bakeh Tanggindo. Sampai, Ngku. Bilanglah. Yo, kabake Angku jo parundiangan dipulangan. Tapi sabalun rundiang ka disabuik, paparan ka disingkok, dek barundiang di hadapan niniak mamak, sarato guru surang baduo, maaf pintak jo bana Angku Jalang. Yo. Bana nan ka panjalang Angku, nampak rupo nan jadi bana di Angku, madok kabake badan diri ambo. Dek karano lah malanjutkan sambah jo panitahan, silang nan bapangka, karajo nan bapokok, kabake kito nan sakali alek. Kalau di ateh ukuran nan cukuik, dibilang nan sampai, tantu tangko gayuang takana sambuik, tangko kato takana jawab. Banyak lai nan ko kini, di tantang gayuang ka manyambuik, di kato nan ka manjawab. Dek karano Tanggindo lai baduo batigo, kok nama-namanyo kalangkah kaki nyumbang tangan, di tantang gayuang ka manyambuik, kato ka manjawab, kabake silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Yo, iko bana buah kabanaran Angku. Yo, bana. Sapanjang buah kabanaran Angku, badia lah tibo di ganggaman, pandang lah sudah di alamaik, piluru lah tibo di aluan. Baliko di ambo kini, gandang panikah, talempong nan ka panalun, buah panitahan Angku. Dek karano itu, barek nan kupikuakan, ringan nan kujinjiangkan, barek nan indak ka dipikua, ringan nan indak ka dijinjiang, indaklah banamo patuik. Baa kok nyo patuik, barek bapikua, ringan bajinjiang. Tapi samantang pun baitu, di aluran duduak nan baropok, di tagak nan bapusu, kami urang Buruang Matah, kami surang baduo, ditariak lo jalan baiyo, kato mulah sipaik mananti yang ragu. Sampai, Gindo. Pintak, Angku. Tapi tantang taratik ilmu jilih, lelo sopan, karano barundiang di hadapan niniak jo mamak, maaf dipintak jo parundiang si Gindo di jalang. Yo. Parundiang ka panjalang Gindo, nan jadi bana di Gindo madok kabake ambo. Dek karano itu, barek nan kupikuan, ringan nan kujinjiangan, barek nan indak ka dipikua, ringan nan indak ka dijinjiang, indaklah banamo patuik. Atau nan patuik barek bapikua, ringan manjinjiang. Abaanyo lai ko nan kukini, sabalun barek dipikua, ringan dijinjiang, ati jo bana, karano kami surang lai baduo, baduo lai batigo. Nak maambiak lah bajalan, mamulah bakato baiyo, tarago kami baiyo, mananti Angku di parundiang itu bana, Gindo. Sabananyo, Angku. Indak lai sapanjang buah kabanaran Tanggindo dalam barih sabalabeh lingkuang adaik jo pusako, isinyo bana pun balalu. Bana pun balalu, karano baitu manuruik adaik lamo pusako usang, kurang surang lai ka bulai, kurang samo paiyoan, salah dibari sakandak, Gindo. Sampai, Angku. Bilanglah. Yo, kabake Angku yo parundiangan pulang. Tapi sapiak sambah jo titah, ketek nan diambaradang, randah nan dianjuang tinggi, dek karano barundiang di hadapan niniak mamak, sarato guru surang baduo, maaf pintak jo bana Angku Jalang. Yo. Bana nan ka panjalang Angku, nampak rupo nan jadi bana di Angku, di aluran duduak nan baropok, di tagak nan bapusu, bajalanlah paiyoan, bakatolah pakumulahan di Tanggindo. Kok duduak surang babulek, duduak basamo bapaiyoan. Di dalam lantun bajalanlah ka paiyoan, bakatolah pamulahan di Tanggindo, insya Allah lai mananti, iyo iko bana buah kabanaran Angku. Iyo, bana. Sapanjang buah kabanaran Angku lah luruih manuruik adaik lamo, jalan rayo titian batu. Baliko di ambo kini, gayuang ka disambuik, kato ka jawabnyo, nan marusuah, nan mangamang, iyolah dikaji saganok nantun. Kandak ko ndak buliah, pintak ko ndak balaku. Banyak lai nan ko kini, ateh kandak buliah, pintak balaku, insya Allah lai ambo sagiro, Angku, bajalan di paiyoan, bakato mulaan, sipaik nanti, Angku. Insya Allah, yo nanti. Yo, kabake Angku Datuak nan Kuaso, barandang pulang. Yo, nitah, Gindo. Tapi tantang taratik jo majilih, lelo jo sopan, dek karano barundiang di hadapan Angku nan basamo, maaf dipintak jo bana Angku di jalang. Yo. Bana nan ka panjalang Angku, di kok di nan cako lah parundiangan ambo jo Angku, panek baranti patang bamalam. Panek nan jadi parantian, patang nan jadi pamalaman, wajah bajalan baiyo bakato bamulah. Di aluran duduak nan baropok, tagak nan bapusu di kami urang Mudo Matah. Di dalam nantun, di kok di Angku, kandak babari pintak babalakuan. Di kok di ambo, di ateh kandak buliah pintak balaku, mah bajalanlah paiyoan, bakatolah pamulahan. Kok ari ko lah nan elok, kutiko lah nan baiak, sainggonyo bajalan salakah sampai, bakato sabuah sadang. Lah dapek bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak. Bulek nan digiliang, pipiah nan ditapiak, di tumpak gayuang ka manyambuik, di kato nan ka manjawab. Tasungkuik jo ambo di nan laweh, takabek ambo di nan panjang. Kok ambo gayuang manyambuik, kato manjawab. Banyak lai nan ko kini, dek karano barek ka dipikua ringan diinjiang, artinyo bana gayuang ka disambuik, kato ka dijawab. Kok dikaji malang jo mujua. Dek riang kato talapau, dek ganta kato tak dapek. Kok anyuik nak pintai, tabanam nak silau, takarang nak japuik, tadorong basintak, tarapo tagang aia, jikok sabana ka Angku. Lah sampai ka Lido. Titah Angku. Tapi tantang taratik jo mujilih, lelo jo sopan, maaf dipintak di parundiang sagindo di jalang. Yo. Parundiang ka panjalang gindo, nan manjadi bana di gindo madok ka bakeh ambo, jikok di nan cako, parundiangan ambo jo Angku basuo panek baranti patang mamalam. Panek manjadi parantian, patang pamalaman, suajah dek kami urang Mudo Matah. Mancari bulek nan sagiliang, pipih nan salecak. Jikok di Angku kandak babari, pintak palakuan. Jikok di ambo di ateh kandak buliah, pintak balaku mah, bajalan lah pamulaan, bakato lah parayuan. Dalam nantun lah dapek di kami bulek nan sagiliang, pipih nan salicak. Bulek nan kami giliang, pipih nan kami licak, di tantangan gayuang nan ka manyambuik, kato nan ka manjawab, tatumpah ka ateh badan di ambo. Wak ambo barek mamikua, ringan manjinjiang. Baa nyo lai angku nan ko kini, dek karano barek ka dipikua, ringan ka dijinjiang. Artinyo bana gayuang ka disambuik, kato ka dijawab. Dek karano ambo ko urang Mudo Matah, artinyo bana capek kaki kok panaruang, capek tangan kok pamacah, capek muluik kok pandorong. Tadorong nak basintak, tadapua nak batagang, itu bana Tan Gindo. Bana, Angku. Indak lai sapanjang buah kabanaran Tan Gindo, dalam barih jo balabeh, jo lingkuang adaik jo pusako, isinyo bana pun balalu. Bangku. Bana nan pun balalu, jikok di ambo nan marusuah, nan mamang, iyolah kaji nan sangaik nantun. Gayuang ko ndak basambuik, kato ko ndak bajawab. Baa nyo lai ko nan ko kini, dek karano gayuang lah ka basambuik, kato lah ka bajawab. Di tantangan parmintaan Tan Gindo, dek karano kami bek rapek, insya Allah, ndak pabia tagamang Gindo. Sakian sajo bakeh Gindo. Sampai, Angku. Bilanglah. Iyo, ka bakeh Angku parundiangan dipulangan. Tapi sabalun rundiang ka disabuik, paparan ka disingkok, dek barundiang di adapan niniak mamak, sarato guru surang baduo, maaf dipintak. Di bana Angku jalang? Yo. Bana nan ka panjalang Angku, nampak rupo nan jadi bana di Angku, madok ka bakeh badan diri ambo. Dek karano barek ko lah ka bapikua, ringan lah ka bajinjiang, arati bana gayuang lah ka basambuik, kato lah ka bajawab. Ditantang pamintaan Tan Gindo, dek kami lai bek rapek, dak bia tagamang Tan Gindo lai, iko bana buah kabanaran Angku. Yo, bana. Sapanjang buah kabanaran Angku, dalam barih jo balabeh, di lingkuang adaik jo pusako, lah dalam cupak ringan gantang. Baa jikok di ambo do kini, gayuang ka disambuik, kato ka jawabnyo, di bukik ambo nan batirusuah, di lurah ambo nan baticameh, iyo lah dikaji saranok nantun. Kandak ko ndak buliah, pintak ko ndak balaku. Hanyo lai nan ko kini, di ateh kandak buliah, pintak balaku, insya Allah gayuang disambuik, kato dijawab, basimaan Angku. Insya Allah lai kami simaan. Ka bakeh Angku Datuak Rajo Ameh parundiangan dipulang. Manitah Gindo. Tapi lorong kapado pasambahan, gumilang ditipo paneh, gumilang tarikek paham jo budi, barih tasimpan dalam alua, adaik tasimpan jo limbago. Tapi samantang pun baitu, dek alah kato jo mupakaik di adapan Angku nan basamo, maaf dipintak jo bana Angku di jalang. Tu. Bana nan ka panjalang Angku, jikok di nan cako lah parundiangan Angku jo baliau, Angku pangulu nan gadang basa batuah, panek baranti patang bamalam. Panek nan jadi parantian, patang nan jadi pamalaman, sawajah bajalan baiyo bakato bamulah. Mancari bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak, ditumpak gayuang ka manyambuik, kato ka manjawab. Di dalam nantun, jikok di Angku kandak babari, pintak bapalakuan. Jikok di baliau, di Angku pangulu nan gadang basa batuah, di ateh kandak buliah, pintak balaku, bajalan lah paiyoan, bakato lah pamulahan. Lah bacari bulek nan sagiliang, pipiah nan tapiak. Bulek nan digiliang, pipiah nan ditapiak, ditumpak gayuang ka manyambuik, kato nan ka manjawab, tatumpah ka bakeh badan di ambo. Wak ambo barek mamikua, ringan manjinjiang. Baa nyo lai nan ko kini, sabalun gayuang disambuik, kato dijawab. Kok disimaklah buah kabanaran Angku nan ka tangah, nan taserak di muko rapek, nan tatabua dalam karapatan. Bak ibaraik urang mangaji, satu, duo, tigo pasaknyo. Bak ibaraik urang bajalan, lah sajauah rantaunyo. Pasa nan tinggi kok tak tadaki, rantau nan jauah kok tak tajalang. Ikolah dimintak suko jo rila ka bakeh Angku. Sakian tu parundiangan pulang dek bakeh Angku. Sampai Gindo. Mitah Angku. Tapi tantangan taratik jo majilih, lelo jo tampan, maaf dipintak jo parundiangan Gindo badan. Parundiangan nan ka panjalang Gindo, kok cako nan manjadi bana di Gindo ka bakeh badan diri ambo. Kok cako parundiangan angku jo baliau, angku pangulu nan gadang basa batuah, panek baranti patang bamalam. Panek nan manjadi parantian, patang nan manjadi pamalaman, jo aluran duduak nan sagado baropok, tagak nan sagado bapasu. Bajalan bamulah, bakato baiyo. Mancari bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak, di tapek gayuang nan ka manyambuik, di kateh kato nan ka manjawab. Di dalam nantun bulek nan digiliang, pipiah nan ditapiak, di tapek gayuang ka manyambuik, di ateh kato ka manjawab, tatumpah ka bakeh badan diri ambo. Adaanyo lai iko nangko kini, karano ambo gayuang nan ka manyambuik, kato nan ka manjawab, nan buah kabanaran angku nan taserak ka tangah-tangah, nan taurai dalam karapatan. Kok ndak sabanyak lubang taciciri, kok ndak sabanyak bijo tatanami, iko nan mamintak syukur rila ka bakeh angku, kan iyo itu bana buah kabanaran Sutan. Sabana iko. Sapanjang buah kabanaran Sutan kok simakkan, kurang tak tampak ka panukuak, sentiang ndak tampak ka bilainyo, isinyo bana nan pambawo lalu. Bana nan pambawo lalu, jikok di ambo gayuang nan ka manjadi sambuik, kato nan ka manjadi jawab. Karano gayuang alah ka basambuik, kato alah ka bajawab, jo Tuan Gindo. Tantang panjang singkek, lai babari sasuko diri lah, Sutan lah. Sampai, Ngku. Bilanglah. Yo, ka bakeh Angku parundiangan dipulangan. Tapi sapiak sambah jo titah, ketek nan diamba gadang, randah nan dianjuang tinggi, dek karano barundiang di adapan Angku nan basamo. Maaf dipintak jo bana Angku dijalang. Bana nan ka panjalang Angku, nampak rupo nan jadi bana di Angku. Dek karano gayuang ko lah ka basambuik, kato lah ka bajawab, di tantangan panjang jo singkek, lai dibari suko jo rila. Iyo ko bana buah kabanaran Angku. Bana. Sapanjang buah kabanaran Angku lah dalam barih jo balabeh, di lingkuang adaik jo pusako, kurang tak tampak ka panukuak, sentiang tak ado ka pambilai, isinyo bana pun balalu. Bana nan ka pun balalu, di kok di ambo kini, gayuang ka disambuik, kato ka jawabnyo, nan marusuah, nan manggamang, iyolah dikaji saganok nantun. Kandak ko ndak buliah, pintak ko ndak balaku. Banyo lai nangko kini, di ateh kandak buliah, pintak balaku, insya Allah lai gayuang disambuik, kato jawab, simak Angku. Insya Allah. Yo, ka bakeh Angku jo parundiangan dipulangan. Sungguah pun iyo parundiangan dipulangan, marok ka bakeh Angku di awa rundiang nan sabuah, di akia kato nan sapatah, di lahia Angku nan taimbau, di batin samo dikanduangnyo. Angku pangulu ambo ikolah urang nan cadiak, tahu pandai cadiak nan buliah bakeh baguru, tahu nan buliah tampek batanyo. Pandai manarah manilantang, pandai maukih dalam aia. Mauleh indak mangasan, mambuhua indak mambuku. Di ateh kadudukan nan duo, tigo langgam pasilatan, jimek dunsanak jo sudaro, adiak kakak ipa jo bisan, dalam korong kampuang nangko. Eloknyo reno jo tapian, pamenan kampuang jo alaman. Ampunlah ambo dek pangulu, urang pangulu banyak nan sati, urang gadang banyak nan batuah, tuangku juo nan kiramaik. Disusun jari nan sapuluah, dimintak maaf banyak-banyak. Piyak kapado pasambahan, indak dibilang bak matok, anyo nan bagala pamilang jo patok, pamuliakan sambah jo panitahan. Sambah dipulangkan pado Allah, salam diparikan jumlah Angku pangulu nan gadang basa batuah. Ujuang panitahan ka bakeh Angku. Adaik kato nan ka dipasambahkan, warih nan samo kito jawek, pusako nan samo kito tuluang. Dari mamak turun ka kamanakan, kan turun ka kito, anyo to utang mandapai. Di dalam nantun di ateh mamakaikan nan sapanjang adaik, marunggui nan sapanjang pusako, di ateh tombak nan sabatang, di bawah payuang nan sakaki. Dek karano adaik ka dipakai, patah ka ditumbuahi, ilang ka diganti. Nan ati wana nan ka dilaluan, pinto jo kandak ka bakeh Angku nan sakaji alek. Di tantangan kadudukan Angku nan sakaji alek. Kok ndak dibarih kami mamaek, kok ndak ditakuak kami manabang. Nak bapambari Angku nan sakaji alek, iyo iko bana buah kabanaran Angku. Sabananyo. Sapanjang buah kabanaran Angku, kurang tak tampak ka panukuak, sentiang tak ado ka pambilai, isinyo bana pambalalu. Bana nan ka pambalalu, dikok di ambo kini, gayuang ka disambuik, kato ka jawabnyo, dikok di nan cako, barek nan bapikuakan, dingan nan bajinjiangkan, tantangan gayuang ka manyambuik, kato nan ka manjawab. Dikok di ambo, sakiro gayuang baru nan basambuik, sakiro kato baru nan manjawab. Di dalam nantun, di ateh ayam nan barinduak, di kalakok nan bajunjuang, ditantang kandak kambari, pintak palakuan, pai di adoan, pulang ditanyoan, tampaik mananti, Angku. Sampai, Gando. Titah, Angku. Tapi tantangan taratik jo majilih, lelo jo tampan, maaf dipintak jo parundiangan Gindo Majalang. Yo. Parundiangan nan ka dipulangkan madok ka bakeh Gindo, kok cako nan manjadi bana di Gindo ka bakeh badan di ambo. Kok cako barek nan bapikuakan, dingan nan bajinjiangkan ka bakeh badan diri ambo, di tapek gayuang ka manyambuik, di kateh kato ka manjawab. Jikok di ambo sakiro gayuang baru nan basambuik, sakiro kato baru nan bajawab. A baa nyo lai iko nan ko kini, di tantangan kandak ka mambari, pintak ka mampalakukan, karano ayam barinduak, kalakok bajunjuang. Pai ambo adokan, pulang batanyoan, sipaik mananti Angku, kan itu bana buah kabanaran, Gindo. Yo, bana, Angku. Sapanjang buah kabanaran kitan Bagindo, disimakkan kurang tak tampak ka panungkuak, sentiang tak tampak ka bilainyo, isinyo bana nan pambalalu. Bana nan pambalalu, jikok di ambo gayuang nan ka manjadi sambuik, kato nan ka manjadi jawab, di ateh mamakai nan sapanjang adaik, manangguhi nan sapanjang pusako. Adaik lah bapakai, pusako alah barungguah di Gindo. Aratinyo bana, barih balabeh di nan tuo, cupak tatagak di nan mudo. Barih balabeh di nan tuo, kalau barek mamikuakan, dingan ka manjinjiangkan. Cupak tatagak di nan mudo, ka mandaki bukik nan tinggi, manajuni lurah nan dalam. A baa nyo lai iko nan ko kini, karano sipaik di ambo urang bana batah, tantangan kandak ka mambari, pintak ka mampalakukan. Lah, adaik bana nan bapakai, pusako alah bana nan lah barungguah di Gindo. Ko kandak ka mambari, pintak mampalakukan tu kini, Gindo. Sampai, Angku. Yo, ka bakeh Angku jo parundiangan dipulangan. Parundiangan nan ka dipulangan madok ka bakeh Angku singkek, kalaluannyo singkek, dak dititih batang, dak ditikam jajak. Dititih batang kok nyo cupua, ditikam jajak kok nyo ilang, gayuang sambuik dasiangan. Baa dikok di ambo kini, gayuang sambuik kato ka jawabnyo, di ateh kandak buliah, pintak balaku, pai di adoan, pulang ditanyoan, tampaik nanti, Angku. Allah nanti. Mari, mari. Mari, sini. Salah, pakai indak batua. Yo, ka bakeh Angku parundiangan dipulangan. Manitah, Gindo. Tapi sabalun rundiang ka disabuik, paparan ka disingkok, dek barundiang di adapan niniak mamak sarato guru surang baduo, maaf pintak jo bana, Angku Jalang. Tu. Bana nan ka panjalang Angku, dikok di nan cako parundiangan ambo jo Angku, panek baranti patang manyalam, tantangan manyangkuikan ka nan tinggi, manyandakan ka nan gadang, ditantang kandak ka mambari, pintak ka palakuan. Dikok di Angku kandak babari, pintak palakuan. Dikok di ambo di ateh kandak buliah, pintak balaku, pai lah baadoan, pulang lah batanyoan. Ka ayam nan barinduak, ka kalakok nan bajunjuang, tantang kandak ka pambari, pintak ka palakuan. Nan ka pambari di baliau, tantang kadudukan baliau Angku Pangulu nan sakaji alek, sado nan rapek bakarapatan. Lah dibarih paek makan, lah ditakuak tabang tibo. Kok pitaruah nak uniang, pakireh nak turuik, Angku, jiko sagayuang sambuik, Angku. Sampai, Gindo. Titah, Angku. Tapi tantang taratik jo majilih, lelo jo tampan, maaf dipintak jo parundiangan Gindo. Yo. Parundiangan dipulangkan madok ka bakeh Gindo, nampaknyo nan manjadi pambari di Gindo ka bakeh badan di ambo, tantangan kadudukan Angku Pangulu nan gadang basa batuah, baitu juo nan sado nan rapek bakarapatan. Alah dibarih paek makan, alah ditakuak tabang tibo, kan itu bana buah kabanaran, Gindo. Bana, Angku. Jikok di ambo nan marusuah, nan mangamuak, iyolah dikaji nan sabalun nantun. Kandak ko ndak buliah, pintak ko ndak balaku. A baa nyo lai kini, didaki bukik nan tinggi, dapek angin nan barambuih, ditajuni lurah nan dalam, dapek aia nan tanang. Alhamdulillah. Karano alah pambari Gindo ka bakeh kami silang nan bapangka, jo balah karajo bapokok. Tidua kami lalok, makan lo kami kanyang, Gindo. Yo, sabar-sabar sajo bungkol ko. Samo-samo.